Наркотиксене пула Раҫҫейре ҫулсерен пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫамрӑксене сывлӑхшӑн сиенлӗ йӑларан упрама вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла паллах. Чирлисене вара вӑхӑтра пулӑшмалла. Мускаври автоҫул-йӗр институчӗн Шупашкарти филиалӗнче наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне пӳлмелли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри тӑххӑрмӗш наукӑпа практика конференцийӗ анлӑ та пуян пулчӗ. Хӑвӑн пурнӑҫна ан хуҫ. Ҫак девизпа Мускаври автоҫул-йӗр институчӗн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсем хушшинче ӳкерчӗксен конкурсӗ те йӗркеленӗ. Пурнӑҫра наркотиксемпе ашкӑнас марччӗ. Вӑл хамӑр пурнӑҫа хуҫниех. Ҫак шухӑша каччӑсемпе хӗрсем конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫрех анлӑ ҫутатса панӑ. Мӗн пӗчӗкренех ачасене пуш вӑхӑтне спортпа тултарма тӑрӑшӑр. Ачасен ҫав пуш вӑхӑчӗ урамра чупса ҫӳремелле ан пултӑр. Тӗрлӗрен кружоксене, секцисене яма тӑрӑшма сӗнесшӗн эпӗ ашшӗ-амӑшсене. Юлашки вӑхӑтра синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ хутӑш халӑхран аспайс теҫҫӗ анлӑ сарӑлнӑ. Чӑваш Енре ҫирӗме яхӑн ҫын наркӑмӑша астивсе пӑхнӑран пысӑк шар курнӑ. Усал йӑлапа туслашнисене тытса чарса явап тыттарнӑ. Наукӑпа практика конференцийӗнче тӗрлӗ ҫивӗч ыйту хускатрӗҫ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ кӗрешес енӗпе профилактика ӗҫӗсем туса ирттермелле. Ачасене мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтармалла. Тӗрлӗ кружоксене тата секцисене ҫӳрени те ачасен тӗнче курӑмне аталантарать. Ҫак юхӑма ҫирӗплетес тесен пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлемелле терӗҫ мероприятие йӗркелекенсем. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх наркотиксемпе ытларах яшсемпе хӗрсем ашкӑнаҫҫӗ. Наркӑмӑш ытамӗнче ытларах килӗшӳсӗр ҫемьере ӳсекенсем. Психологсем ывӑл-хӗре сыхламалли, вӗсемпе куллен чуна уҫса калаҫмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Расиль Мухаметов.